¿Qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video de su canal Soriano MX. El día de hoy tenemos el review de este bonito rifle Winchester modelo 67. Es monotiro de calibre 22 LR amigos. De verdad, una auténtica chulada, bastante clásica. Pues bueno, sin más rodeos, vamos a comenzar. Ok amigos, pues vamos a comenzar con el review de este bonito rifle. La verdad es que es un gran clásico. Además es de una gran casa de armas como lo es Winchester. De verdad que este rifle yo ya lo he utilizado varias veces. Mi amigo me ha dejado utilizar este rifle para disparar a ciertos objetivos. La verdad es que está bastante bonito. Pero bueno, vamos primero con las primeras impresiones. Primero que nada tenemos un cañón no tan largo, a pesar de que es un rifle clásico. Es un rifle de calibre 22 LR. Y podemos observar que de la punta termina un poco más delgado a como tenemos aquí en la recámara. En este caso, este es un rifle de cerrojo, es monotiro, por lo que solamente podemos introducir una munición de calibre 22 LR o incluso de 22 short. Entonces así podemos introducir la munición. Bueno, la vamos a introducir bien. Una vez que la introducimos, podemos cerrar el cerrojo amigos. Para poder accionar este rifle hay que jalar esta palanca y posteriormente el disparador. Pero bueno, ahorita no lo vamos a disparar. Para sacar los casquillos únicamente jalamos y solitos caen. Pues realmente es un mecanismo muy simple, muy sencillo. Tiene aquí sus miras de hierro, son miras abiertas. Tenemos una mira aquí trasera y una mira delantera. Obviamente bastante clásicas, bastante simples. Únicamente son metálicas, no tenemos puntos rojos, puntos blancos, ni mucho menos miras de fibra óptica ni nada de esto. Es un rifle clásico. Aproximadamente este rifle en posesión de mi amigo, bueno, más bien era del abuelo de mi amigo, que tendrá unos 40 años más o menos. Entonces bastante clásico este rifle. He escuchado por ahí en comentarios, en fotos que ya he publicado, que este rifle era más como para control de plagas para las personas del campo, los agricultores, para que pudieran realizar pues un control de plagas no tan excesivo, sino pues tiro a tiro, ¿no? Vaya, con las ratas o los coyotes, yo qué sé, ¿no? Dependiendo qué tipo de plagas sean. Y bueno amigos, ¿qué más les puedo decir? Pues tiene una culata de madera bastante clásica, de hecho está muy larga si pueden ver. Aquí tiene una cantonera muy sencilla, que también dice Winchester. Ya está un poquito gastada, obviamente por sus años, pero es de Winchester. De este lado también podemos ver los grabados que tiene pues el cañón. Aquí podemos observar que fue fabricado en Connecticut, en Estados Unidos, marca Winchester, modelo 67. Como les comentaba, es de calibre 22 LR o viene marcado como SL. Eso significa que puedo utilizar las dos municiones, tanto la short o la long rifle. Entonces, la verdad es que es un rifle muy bonito, bastante preciso, yo ya lo he utilizado y muy estable. La verdad es que está muy estable. Está muy bonito, muy potente porque utiliza bien la munición. Incluso puedo utilizar munición 22 LR Interceptor de alta velocidad en el caso de Águila. Entonces cualquier munición que tú le pongas la va a detonar perfectamente sin ningún tipo de detalle. Vean nada más amigos la posición para disparar este bonito rifle. De verdad que está bastante cómodo. No está muy pesado, no sabría decirles, tal vez unos 1,5 kg, 2 kilos tal vez, unos 2 kilos de peso. Y pues sí, bastante cómodo. Aquí ya tiene una pequeña modificación que le hicieron, que le hizo su abuelo de mi amigo. Le hizo unos hoyitos acá para poder meter la munición, ya que como les comento es monotiro, o sea que cada disparo hay que sacar el casquillo, meter otro cartucho, volver a accionar, luego volver a sacar el casquillo. Entonces pues esto lo hizo un poquito para más facilidad para poder recargar, ya que pues no tenemos un cargador y para ponerle una cartuchera pues tal vez es un poco más estorboso. Entonces aquí tenemos ya esta modificación. En este caso aquí también ya tenemos unas anillas que se le pusieron en la parte de abajo. Como tal el portafusil pues no es original. Este de hecho es de la marca Mendoza. Este sí tiene un poquito tiempo que se compró, así como las anillas. Pero miren nada más qué bonito quedó. Incluso ustedes le pueden poner un portafusil de su agrado, de otro color, alguno que ustedes mismos hagan, ya dependiendo de lo que ustedes quieran. Y bueno amigos, pues yo creo que de primeras impresiones y de detalles estéticos y técnicos va a ser todo lo que podemos hablar de este bonito rifle. Pues básicamente, pues este ya es clásico, ya se le ve este colorcito en el metal, por lo mismo del paso de los años. La madera también ya está un poquito gastada, aún así está muy firme, tiene unos pequeños rayones, pero nada que afecte su funcionamiento. El tornillo con el que se sujeta el cañón de todo su armazón de madera
está en perfecto estado, así que este rifle no se mueve ni nada. Lo podemos usar como si nada, amigos. La verdad es que está muy bonito, hasta para tiro deportivo, para estar haciendo tiro a tiro, es una muy buena opción. Pero bueno, pues estos rifles ya son clásicos, no los van a ver así como que a la venta por todos lados. Pero si llegas a tener uno, la verdad es que cuídalo, valóralo, porque son unos excelentes modelos. Más que nada porque es un Winchester, amigos. Los Winchester no fallan. Y bueno, amigos, sin más que decir y sin tanto rodeo, vamos a pasar ya a probar esta chulada de rifle, amigos. Pues bueno, amigos, ya vamos a probar este bonito rifle. Aquí tenemos una munición de calibre 22 LR. Y pues bueno, ya vamos a pasar a probarlo. Ahí está, amigos. ¿Qué les pareció? La verdad es que ni siquiera hace ruido, está bastante manejable, no hay retroceso porque es un calibre muy pequeño, pero la verdad es que está bastante efectivo y muy preciso este bonito rifle, amigos. Y bien, amigos, pues así vamos a finalizar con el review de este bonito y clásico rifle Winchester modelo 67, que la verdad es que está bastante efectivo, muy preciso y pues podría decir yo que muy potente, porque puedes utilizar cualquier munición de 22 LR y la verdad es que va a funcionar perfectamente. Pues así vamos a finalizar, amigos. Espero que este video les haya gustado, este bonito rifle. De verdad que es una chulada. Esto lo tuvo conservando su abuelo de mi amigo y pues ahorita ya pasó a ser de él. Entonces la verdad es un rifle bastante bonito, no les puedo decir más. Es un rifle clásico, no podemos esperar pues tanto, no podemos exigirle demasiado, pero aún así cumple bastante bien su función. Pues así vamos a finalizar, amigos. Espero que este video les haya gustado, que les haya servido de referencia. A lo mejor por ahí les están vendiendo un rifle de estos o tienen alguno por ahí guardado y no conocen todavía su capacidad. Entonces pues espero que este video realmente les haya funcionado para lo que ustedes lo vayan a utilizar, que les haya sido entretenido, que les haya sido informativo o lo que sea, amigos. Recuerda suscribirte al canal, regálame un compartido, un like, pásalo con tus amigos, familiares, en algún grupo. Y pues bueno, así finalizamos. Yo soy Soriano y nos vemos en un siguiente video. Adiós.